Kardom kadokave aphanta. Kedam kevang asiksak ajoine. Lasi mama ma dak. Nanglitum Karbi Anglong pan kejui athai ke-ong, pan kelangme athai ke-ong, pan alir alon ke-ong, nanglitum humri dam. Hamren lapen jui mesen adim langme, langmepik do. Lapen amen Hemtap Resorts. Nanglitum ta humri em teme, lang-ik em teme, ilitum jongsi haladak pachethang amde mate pachingthur unde pulote choplang predetji. Lapen bang ades le ilitum poisa pi-un pulote dak ke Karbi atum si bang kakhuli pulote phokep vet ke ilitum, pharo isi vet ta ilitum pi-un. Lason thakthak si kedamtang mate ne Karbi Langpi adim nelitum damlo, Langpi Resorts adim damlo, haladak ke nelitum 500 abang poisa pi ka. Lason thakthak si pader de pin pen video lang-ik chom ta nanglitum langmevik a-views. Kardom kadokave aphanta, nanglitum laso adim jui dam-ik longlo ma? Lake natlo pulo tangte Hemtap Resort, Hamren anatthu, Tika along, langtha langmepik di, skywalk ta do, lapen zip lining ta do tangho, neli ke dam haihe amat video si endun. Lasi nanglitum thek manonglo, ladak humri damtha, jui damtha, nelitum ta 18 Sunday abangke ladak humri damji. Lapen chetong lonang, nanglitum ta nangbarnon, nelitum ta nangbarpo kejui adim. Ilitum jongsi anong pachethangthe pulote humri damdedetpo. Karbi atum si pakhuli pulote pachonang. Lason thakthak si dolang, Koka along punon, konane along kaprek kaprek punon ilitum Karbi atum kakhuli pulote haladak kapangthir dam mate kelang dam kahumri dam kenangsot. Alamthe abangke. Yo, lasi hini option lo damthona. Option lo kedamthi abangke. Si ame kaike teme chingthurpiklo, chingthurpiklo, chingthurpiklo pu. Tovar kave adim dolang. Bike kacharchong, lang kethe ahut kesung kachetong nang dopiklang. Chijinso meme mekri mekrang osomar kebi kethe. Mo jongsi arve janglo te lang thelo te latum koson chekap bonji ke. Arve jangji ahut lang dai plang ahut abangke osomar kebi kethe ta damthek sita arve kethe te school pen kechenglok ya saman pen kachevanji kechenglok ke kesung dak le doji. Lasi laso video abang nangvanpi-ik do, like tha nangtum. Kedam kevang asiksak ajoine. Lapu asai aphan langtha jo. Lamra parlo pudip ni sosar jo. Lake the atum langtha jo. Bike ta kacharchong nanglang jo. Ketherak tha he. Jo. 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 Jo, alai atum langtha jo. Jo. Langtha de ho rat aso atum jo, kansa duk kedo ma kave ma. Langtha. Jo. Jo. Alo osomar atum, pe osomar atum, pini do, aja do, kachelum, kali chelum, chelang. Chelang lo, chelang lo. A video nanglitum thek pononglo. Pu-an lo. Ining keduk dedetpo. Ining duk meme. Lasi ining duk meme. Lason ke CM ta pachingthur-olo pu pupedet nangji. Ya. Lasi ponung si kejutsi hangdeng along abangke lata APHLC NGO mate Bongo Sena Jem Hanse keja-pon atum akam keklem pen non chokchedetlo. Mate alangliphan arpu pen pasuntuklo, laso alam ta ju mesenlo. Mesenlo pusi hok nangji. Mesenlo pusi hok nangji lapen lasonsi bang ahem arit kipridun aphan abangke nanglitum arpu pen pasuntuklo, labang kurvangthulo, neli nangchorolo. Choro parpiklo. Lasi non. Lasi mama ma dak dondo hukum in, according to Indian Penal Code along, chor-i ingtungduk pulo tangte lake dondo hukum phovekpo. Athe dak Dokmoka OC pen amatsi neliphan pulo, mo june phasibo, hiye phasibo dei pu. Ugroponthi thakok, evangelist thakok, ba komatne a society atum thakok, New Hope Mission thakok, committee thakok, june phasibo, hi phasibo pu. Lasi mama mama longle ahirjuno kephoji ke lake Arnam arideng si dokoklo, neli la-ansi chethon pan nangkoklo, neli lapu an. Anke J.I. Kathar along ilitum support dunpik nanglang. 100% support dunpik nanglang. J.I. Kathar ke Sixth Schedule kapangtang abangphu. Sixth Schedule kapangtang abangphu lake bang arul pensi keklem. Esta jem khansi kejapon a-Bongo Sena RSS ke 746 ke lake heno. Lasi so guys, lang mesen mesen atum comment share nangpinon lapen chokche ke lele mane kaike mene neli video along ta nangchiningrilo lapen dija iktha. Lasi la-an than pensi neli lam ingtonkoklo, kardom.